Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar cúkuriya gorí. Yar baade de asé masalila mozlum Rohingya musolmanore dile sáti duwa. Ji, añí Mistar Muhammad Sharif Arkani, Rohingya Muslim. Breaking news, Myanmar Times or hóbor mutalek zana de Bangladecor de asé plane ekkán de asé aziya Bormar airport Yangon or, ziyán niki Yangon International Airport or modde de asé plane gán de asé lami bicor modde de asé plane gán de asé crash báñgi de híyano zana giyé. Lekin yíanor waja aijjó de asé lot no fa. Lekin hás gorí hoitó sailé plane gán hono furan plane no, noiya plane. Toi de asé endilla kisímor gorí báñgi kiyólla giyé goi híyan de asé aijjó investigation ziín niki tahkikat no goré. Lekin sar mottu yíanor babote fura detail aibó, kiyólla báñgi ki óiye de híyan de asé aijjó hoi no fare. Myanmar Times hóbor mo lekí de hondilla Bangladecor de asé plane ekkán ziyán niki biman ekkán de asé Yangon or airport or lami bicor modde de asé plane gán de asé crash báñgi buli hoi de hóbor modde lekí de híyano zana giyé. Bangladecor plane ziyán niki biman hoó de yían de asé Yangon or International Airport or modde de asé lami bicor modde sostra hái de asé báñgi buli hoi kessú héndilla social media ye de asé báfa sinta gorér. Tará nozor mo hoó de hondilla plane lami bicor modde sostra de asé báñgi giyé en hoitó sar. Lekin de asé aijjó hás gorí yían hoi no fare endilla hono halotor modde plane no báñge, lekin yían kiyólla báñgi híyan de asé beci afsus perecani hotá. Ziyán niki Bangladecor plane de asé Yangon or airport or, Borma Yangon or airport or modde riya. Toi de asé hás gorí dua goríba, lekin aijjó manúic hodún gáli óiye, hodún luksan óiye, yían de asé aijjó hás gorí sóiyi gorí zana no za, lekin Myanmar Times hóbor or modde asé eddur gorí baiththá gorí zanai diyé de híyano zana giyé. Ar de asé hás gorí dua goijjó. Ekkán de asé plane hoilé de asé plane híyan hámaká manúic táke. De asé manúic ettún de asé gáli óit fare, lekin de hás gorí plane de asé furafuri mazé de asé crash ói giyé de endilla de asé dahá zar. Ziyán niki Bangladecor plane biman de asé Bormar airport Yangon or International Airport or modde de asé aziya de asé accident óiye, crash óiye de asé plane de asé báñgi giyé. Ar de asé plane báñgi de háre de asé kessú reporter ókkole de asé hóbor gom maincé hoó de hondilla plane de asé sostra zoriya báñgi en hoitó sar. Te hás gorí plane báñgi de háre de asé manúic kessú luksan óiye. Ar plane ánor modde asé manúic accíl de sófor gorí manúic accíl de 36 zon foijjonto manúic accíl. Héntu de asé ezzon plane or de asé zimmadar ezzon, airplane solaiya ezzon, endilla engineer ezzon de asé tará sófor gorí bicor modde asé hás gorí tará de asé gáli óiye. Ar tará de asé hon ókkol hoó de hospital or modde tará de asé hon bótti goijjé. Toi de asé kessú gáli óiye de yían de asé onorár mottu fotó de asé foóñsai giyé. Toi de asé hás gorí dua goijjó. Eto hono de asé manúic gáli no, lekin kessú dura tura mura de asé manúic zohóm óiye de endilla de asé hóbor or modde report mozin zana zar. Incállah dua goríba hás gorí Bangladecor plane ziyán niki Borma cóor Yangon or airport or modde asé báñgi giyé de yían furafuri detail mozin zana giyé. Endilla bout kessú media modde lekí de asé, hás gorí total babot de asé plane or modde manúic accíl de asé 36 zon foijjonto manúic accíl de asé plane solaiya de, plane or engineer ókkol de asé kessú gáli óiye de yían de asé furafuri detail mozin zana giyé. Ar de asé hás gorí plane gán de asé házinna 6 baze 52 minit or modde de asé hás gorí plane gán de asé crash óiye, plane gán de asé accident óiye de híyano zana giyé. Ziyán niki plane lamibo cómot de asé báñgi en hoitó sar. Toi Bormar de asé Yangon airport ot riya May macor 8 tarik házinna 6 baze 52 minit or time or modde accident hádesa gán óiye. Incállah dua goríba, Allah de asé zedún niki manúic de gáli óiye, Allah tará de asé zohómor de asé, Allah de asé hás gorí toratori toratori de asé tarár zohóm fai dino de asé, Allah de asé cófa gorí douk, dua goijjó incállah. Bangladesh Dhaka Tribune or hóbor mutalek mozlum Rohingya musolman ziín niki Bangladesh Rohingya refugee camp or modde asé de itarálla de asé World Bank duniyar de asé thiañr budget or bank or torfóttu de asé Rohingya koumolla de asé US dollar 165 million de asé thiañ diya zaibo. Hás gorí ziín niki Rohingya koum ehón de asé beci mojburi halotot zindegi guzarer de Cox's Bazar Rohingya camp or modde, ar itarálla de kessú de asé muntu kam goríbolla ar Rohingyar muckilotor mamalare hól goríbolla de asé thiañ ibá diya zar buli hoi World Bank or zimmadar, zibar nam niki Brandon Shin, World Bank Acting Country Director Bangladesh, Bhutan or torfóttu de asé hotágan hoiyé de híyano zana giyé. Ar de asé hás gorí thiañ ibár modde de asé 165 million de asé thiañ de ziín niki Rohingya community lla de asé Rohingya population ziín niki Bangladesh camp or modde asé de ar kessú Bangladesh or de local maincór loi de asé faida hásil gorí félaibolla de asé thiañ ibá diya zar buli hoi World Bank or director or torfóttu asé hotágan hoiyé. Ar Rohingyar mamala de asé jol toratori toratori emergency mamala yían de asé hás gorí Rohingyar koumor mamala de asé hól goríbolla ar Rohingya Bangladesh camp or modde asé taráre modot goríbolla de asé thiañ ibá de asé tarálla de asé diya giyé buli hoi World Bank or torfóttu asé hotágan hoiyé. Yar baade de asé ar uggwá de asé agreement goijjé razi robbot ói na de asé hás gorí ziín niki Bangladeshor hókumot loi World Bank or Economic Relation Division, ERD loi dase uggwá planning goijjé, zibá niki buidbar thaimor modé dase guzori giyé de, íbar modé dase Bangladecor uore loi World Bank or ze zimmadar loi na Rohingya koumore dase ar kessú engle Bangladecor maincóre dase modot goríbolla dase hotágan ettefakor dase boitók goijjé buli hoi Bangladecor hókumotor torfóttun dase hotágan hoiyé de híyano zana giyé. World Bank or zibá niki Bangladecor de endilla Bhutan olla Didan Chen, Director World Bank or íbar torfóttun dase hotágan hoó zar, hás gorí Rohingya koumor mutallek. Ehón Bangladecor maincólla aró dase yián dase daháiye, hás gorí zeén niki Bangladecor hókumote dase Bangladecor maincé dase insaniyot di daháiye, zeén niki homot dase 1 millionor uore Rohingya refugee re dase zaga diyé ar sahara diyé, ar Rohingya koumore dase endilla modot ókkol goijjé, ar Rohingya koumolla dase yián lagibo, hás gorí dase taráttu zendilla Rohingya koumolla basic service zendilla malfottor lage héndilla, ar dase tarálla dase hána faiddo, elóm, ar dase tarár atarafor hálotor thík goríbolla dase Rohingya koumolla dase yián beci zoruri buli hoi dase World Bank or Didan Chen e dase hóboror modé hoiyé. Ar Rohingya koumolla dase US dollar 165 million dase thiañ diyé de héçe dase endilla ham goríbo de project óde 53gán dase ham goríbo, ziín niki hás gorí Rohingyar agagura, kemp or agagura dase e Rohingya koumolla dase dabai ocúd elaj gorí faribólla endilla dase building dase endilla zaga fottor, gór duar bañdíbolla yó aros goijjé. Ar dase héndilla dase 200 kilomitar dase rasta bañdíbolla yó, ar dase ende Rohingyar dase faní ókkol, ar dase Rohingyar endilla hána fina ókkol dase endilla 2 lakor uore foijjonto maincólla dase hás gorí endilla ham ókkol dase goríbolla malfottor dibolla yó hoiyé, ar dase endilla 1500 or uore foijjonto dase endilla solar dase foór dase street rasta dibolla, ar dase endilla solar ókkol dase rastar modé dase foór dibolla area. Rohingya koumolla dase hoctho no fán dase cúndor gorí solafira gorí fare rastar modé dase foór tór dibolla dase bati dibolla dase aros goijjé. World Bank or dase Director Didan Chen e dase aró hoó de yián hondilla, ziín niki ehón project ham goríbo hoó de héçe dase toratori to toratori dase bol gorí dase cúndor gorí ham goríbolla. Ar Rohingya community dase fúañti ham gorí zaibolla, ziín niki héndilla beci hás gorí maiyafuaindóre dase hás gorí endilla, ziín niki ehón endilla maramari zulum ókkol gorédde iínottún dase basai loibolla. Ar dase ehón thaimor modé zibá niki dase hás gorí zibá niki Secretary of ERD Monowar Ahmad loi dase hotá hoó de hondilla, ehón thaimor modé hás gorí beci Rohingya refugee ókkol dase endilla aró kessú dase Bangladecor maincólla dase tará dase ham horos gorí faribólla, endilla dase taráttu dase ham horos loi mukabela gorá foribó, tará dase cúndor gorí soli faribólla, háili faribólla, ham loi dase muúntu duk no fandilla dase goríbolla dase hotágan dase hoiyé de híyano zana giyé. Ar dase thiañ ibá dase endilla zibá niki ehón US dollar 165 million di dase kessú Bangladecor de local maincóre dase modot gorá zaibo. Ziyán niki dase World Bank or Secretary dase hotágan hoiyé. Añára dase yiánor beci kúci, hás gorí World Bank e dase añárar dase endilla hás gorí Rohingya koumolla dase hálotor thík goríbolla, ziín niki Borma hókumotor zulum hái dase Bangladecor sahara loi de hodún Rohingya koumore dase modot gorédde híyanot dase añára beci kúci buli hoi dase Bangladecor torfóttun dase hóboror modé hoiyé de híyano zana giyé. Ziín niki ehón dase gór sahara bare sahara giyé hodún dase zulum hái aiccé de koumore dase sahara modot de híyanot ar saát de híyanot beci kúci buli hoi dase Bangladecor hókumote zanaiyé. Ar World Bank e dase hás gorí Rohingya koumolla dase zeddúr modot gorá foribó dase furafuri dase kucíc gorí modot gorí zaibo buli hoi World Bank or Director Secretary Didan Chen e dase Bangladesh Dhaka Tribune or hóboror modé hoiyé de híyano zana. Bangladecor Dhaka Tribune or hóbor mutalek Bangladecor cóor Siragong or torfóttun dase dui zon Rohingyare dase gireftar gorá giyé, ziínor niki mabela hás gorí dase en Romzan Córif or modé dase, Romzan Córif macor modé dase kessú Rohingya ókkole dase beci duniyai fosón no goré de, Bangladecor hókumotor nozoror modé hóraf ói zagói de héndilla kessú ham ókkol goré de héndilla hóraf ói ze ziín niki yaba WY hoó de eriya. Dui zon Rohingyare dase gireftar goijjé Bangladecor cóor Siragong loi, ziín niki WY loi dase dóijje buli hoi Bangladecor fulic torfóttun dase hoiyé. Ar dui zon Rohingya ziín niki gireftar goijjé, tará dase hás gorí WY dase yaba hoó de nica zatiyo sis ín dase tarár centaror zutar modé, fol muri zutar modé faiyé buli hoi Bangladecor fulic Mohammad Mosim, officer OC ye dase, zibá niki Kotwali fulic steconor zimmadar dase hoiyé. Ar dui zon Rohingya gireftar goijjé de hítara dase WY loi zadde, ziyan niki Firingi Bazar hoó de, ziyan niki Siragong ot tará loi zadde, hén thaimor modé dase 2000 or uore foijjonto yaba nica zatiyo loi dase dóra háiye buli hoi Bangladecor fulicor torfóttun dase sáf gorí Dhaka Tribune or modé hóboror modé zanaiyé de híyano buzá giyé. Bangladecor fulic OC r torfóttun dase hoó de hondilla, ar ziínore niki dase hás gorí WY loi dóra foijjé de híyan dase, ziyan niki endilla United News of Bangladesh hóboror modé mongolbar ratir modé dase report or modé zanaiyé. Ar ziín Rohingya dui zon dóijje, ziyan niki Firingi Bazar Siragong or torfóttun dase, tarár nam dase dóra giyé Muhammod Husain dase 20 bosór, Sultan Islam dase 18 bosór, bicí gura gura fuain. Aziya dase Romzan Córif modé ó Allah, Rohingya ókkole dase endilla goille duniyar modé dase añára Rohingyar nam dase din bodin hóraf ói zargói, din bodin dase duniyar muúntu dase nozorot hóraf ói zargói. Hás gorí ze zagar modé asé, hé zaga dase, hé decor hókumotor, hé decor pablikor, hé decor gobormentor dase añárattu izzot gorónor thaimor modé dase añára ze aijja beizzoti gorí diyé dekíle duniyar modé dase añárar tái honókiyó nái. Toi dase ar Bangladecor fulic Muhammod Husain ofisare dase OC hoódde hondilla. Ar dase tarare ehón dase bon gorá giyé. Ar ziín niki endilla Dhaka bon bas, ziyán niki Saudiya Paribahan, ziyán niki Koksbazarottú aiyé diriya. Eén cómot tarare dase dinor 11:30 baze háñzinar thaimor modé dase gireftar gán dóra giyé buli hoi, fulicor torfóttun dase hotá hoiyé. Ar tarare ziín niki nicá zatiyo ókkol faiyé de ín dase centarot faiyé buli hoi, centarot nise kuri mane ki fol muri faiyé buli hoi Bangladecor ofisare dase hotágan hoiyé. Yián sár mottú tará dase muúntu Bangladecor hókumote zendilla ekcon loi zaibo, héndilla ekcon loi zaibo hoóttire tará riya. Tará dase ehón gireftar goijjé fuain dase bicí gura gura fuain. Muhammod Husain 20 bosór, Sultan Islam dase 18 bosór. Hom boyosor fuain dase héndilla kissú ham goille dase bicí duniyar modé bicí córmor hotá. Allaye dase añára mozlum Rohingya ziín niki Bangladecot asé, hás gorí Bangladecor hókumotor, Bangladecor Prime Minister, Bangladecor President ore dase, Bangladecor pablik ore añára salila mozlum Rohingyar torfóttun dase dilor sáñte dua. Zibá niki Mother of Humanity, Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina, añárar ma, taire dase añárar torfóttun dase Romzan Mubarek, Romzan Karim, hás gorí dilor sáñte dua. Añára mozlum Rohingya ziín niki kempor modé asé, onora dase Allar waste cúndor gorí tákiba, Bangladecor nozor modé dase añára hóraf no de, endilla torikare dase tákibálla kucíc gorí zaiba buli acá gorí, endilla hóraf kamottun dase basai rakíba, nizor fuain dase sóli rakíba buli acá.